Cynfeirdd. Beirdd y Tywysogion. Y Gogynfeirdd. Beirdd yr Uchelwyr. Pwy ydy dy hoff fardd o gyfnod Beirdd yr Uchelwyr? Dafydd ap Gwilym. Beth ydy'r gwahaniaeth rhwng Beirdd y Tywysogion a'r Gogynfeirdd? Dwi ddim yn gwybod. Gofynna i Twm.